O le tatou leo lilo, ae o le tatou leo lelei, fai mai laumate. Leo na tatou, le la toe lau tosi. Valau muamua le luga lina talofa. Talofa Vani. Ia. Ai o le selaulu na ke kango ko foi ngale pi pi fa. O le selaulu, leai, sese le tatali. Mate muamua na. Mate lona lua, talofa le tatou Valau. Talofa. Ia. Ai lo le telefoni ofisa kango omi omi ki le mai. Leai, sese foi le mate. Le isi tatou Valau. Hello? Ia. Ai lo le paipa le sink nga ke kango ki fa masaua. Leai, sese foi. Le isi tootoo luga lina, talofa le tatou tootoo. Ai lo le pengi nga ke kango kui kui ele se. Sese le mate. Sau le isi tatou Valau, talofa. Ai le o makasio aka nga ke kango fa fiko ai. Sese foi le mate tai. Toe sau le isi Valau. Hello? Ia. O le ili foi le whaamaka, whaamaai ai maka o le ngai file e alu le paoa. Leai, sese. Ia, saunoa mai le tootoo. Ai lo le vacuum. Vacuum, leai. Ia, saunoa mai. Ai le o kaukalinga e lua nga ke kango olo olo whaaka. Tautaliga e lua, leai. Ia, le isi a tatou Valau, talofa. Saunoa mai? Hello? Saunoa mai? Ai le sipungi nga kango whaasuka i le ki. Leai, sese. Le isi tootoo luga lina, talofa. O le apa inu au kwa manga inu e kango omi omi. Sese le tali Rose. Le isi Valau, talofa. Talofa. O le o le mea o le o koko mango ngai kui kongo le fale, o le fala. Ia nga whaakavalevale ai lea. Talofa e sese foi le taumafaiga. Ia, talofa le isi tootoo. Hello? Ia. Ai le rau o kini lima, vanga le ngai kanga papa o o ne me vanga le ngai le sian. Leai, sese. Le isi tatou Valau, talofa. Talofa atu, faamolemole ai le o le keyboard lau laptop nga ke kango omi omi. Leai, sese. Le isi tatou Valau, talofa. Talofa, faamolemole, ai le o le pele le ke kango fai lo. Leai, sese. Le isi tatou tootoo, talofa. Ai lo le le fale nga ke kango ka ka fo ngale le pulumu anga i le lolo le mea. Oi, leai tai. Leaga lava le tagata e ese le finau. Ioe, aka leo tai, malo, malo. Ioe. Sa o gaga le mea, ia talofa le isi tootoo. Ae lo le au pepa chips na tau sa. Leai sese le mate. Toe tasi, toe tasi no tango le whaata atu le mea whaitino. Talofa le tātou Valau. Talofa. Ia. Ae le o le faamalu ngai ke kago ku i lunga koe. Faamalu. Leai sese. Mate na o le tātou leolilo. Ia, ai whaapenei. Na ona fesoasoani atu i le mate. A faapea le te i luga i le Facebook. Ae ua e silasila mai le remote lea. A. Toeitiiti lava faapea le umi o le a. O nei, ua tau puupuu laitiiti remote. Te masalo a Te masalo pe faaopoopo lua le remote lea, maua lea o le mea faitino. A toeitiiti lava faapea foi lona size, ae umi faapea. Oi pe tau tau umi wae. Le koi ki au ka ua kua le kalia. E tai faapea. Ae e tau umi laitiiti atu pe se mea o ia pe se mea o luga faapea. Tau sina lautele laitiiti ia. A ae faapea. Mafaufau la oe po o le a. A. Ia ona e tali mai loa lea i le aso Lulu. A. A o le tatou leolilo lena. Le lau toe taga remote. E tai faapea lona lau, lona, lona faitino, a, e sasao, ma e tau lautele laitiiti, aua e isi mea e tau, tau lautele laitiiti pe toe faapea, tau mi laitiiti faapea. A, ia ngā, nā la ua tango la whailoa atu. E te mafaufau i ai po o le a le tali o le mea. A. Ia ua lelei, o le tatou lililo la. Toe taumafai mai la tatou i le aso Lulu o le vaiaso nei. Smile, happy time for my baby, love of a mother. That's why I give my baby the best. The best quality, comfortable diaper. Puts my baby to sleep just fine. Also keeps my baby skin dry. Designed for comfort, designed with love. A happy time, baby, with a nappy time on. Your best choice, the perfect nappy to keep your baby happy and dry. Happiest times All the time. with Nappy Time.